Bagua. Kita karela, uling keta ning memorial, memorial. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Mayor Ruding Gonzalez and family, Francis and Sally Seller and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Gemma Mercado. Kapasalamatan da ring mag-anibersaryu king karelang ordinasyun, Reverend Father Teodoro Valencia, Reverend Father Jonathan Bartolome. Special intention, Ditch Enita David and family, Mario Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jonah Celine Gadja. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, at Jesusa Henson Guzman. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Norma, Jose, Rosalina, Apolinario, Rodolfo, Dorita, Rhoda Portedes, Father Aristotel, Most Reverend Enrique, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Good morning. Kasama po natin si Rev Benedict, dati Dom Benedict. So, naordinahan po siya last Saturday as deacon, no? Kaya patuloy po natin siyang pagdasal, no? Hindi naman siguro siya magpe-permanent deacon, no? Normally, ang deacon ngayon, eh, parang stepping stone para sa ordination to presbyter, no? Sa pagkapari, no? Kaya patuloy po nating pagdasal si Rev Benedict, no? At bang kanita bebe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang akit daretang lubus manalig at alang kapikakunuan keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu king pamamatawad a alang bilang at upaya ning kasalpantayanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang atyu king mabilug a yatu at king gamat mu atyu ing sablang bage, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, ing kekang amanu ning bie, pagkalaman na keng bayung pangabait, mananu sanang tanggapan mi yang makabuklat a pusu, mibie-bie ke kaniti king tula, at ipasiag mi ya king lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mula ning libru ning Kabiasnan. Ikong pamuntuk ning yatu, luguran yu sa ing hustisya. Ibili ye king pamisip yu ing Ginu, at pagkapilitan yang panintunan king mitmung katapatan. Akit de retang lubus manalig keya, at pakit ya karetang alang kapikakunuan keya. Dapot miwale la king Dios detang ating marawak a kaisipan, at mangmangkapin nung subukan me, at mangapakarine kamu. E ya lungub ing kabiasnan king taung marawak a kapagnasan, at e ya manuknangan kapilan man king taung alipan ning kasalanan. Lumaut ya itang Banal a Espiritung talaturu king mapaglinlang, e ya magdatun king taung ating marawak a isip, at labanan na ing keyalan hustisya. Metung yang Espiritu ing kabiasnan a mitalaga para king ikakayap da ring tau, dapot e ne patawaran ing ninumang magsalitang kalapastanganan king Dios, uling balu na ning Dios ing kekatamung panandam at isipan, at daramdaman na ing balang amanung kekatamung sasabian. Anti na ning atyu ing Espiritu ning Ginu king mabilug a yatu, at atyu king gamat na ing sablang bage, balu na ing balang amanung sasabian da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang keng marayu, atalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa. Balu mu ing sablang daraptan ku. Bayu ne pa ayagkas ning asbuk ku ing amanu, balu mu na ing sabian ku. Kambe ning kekang upaya, ingatan mu ku. Alang makalingad king bie ku keka. Ing kabiasnan mu, lalagpas king kaisipan ku. Nung ku mo malyaring munta, ban takasan da ka? Nukarin da ka malyaring asalikutan? Mukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung magkera ku man king karinan ding mete, karin atyu ka mu rin. Sulapo ku mang lampas king aslagan, manuknangan ku man king pekamalaut a lugal king albugan, karin atyu ka ba mu kung tairan, atyu ka karin ban aku ing kekang sopan. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu. Uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing alagad na, E la kapilan man mawala ring panibatan na ning pamikasala, dapot makapangilabut ing kararasan na ning taung panibatan na niti. Mayap pa ing isabit ya king batal na ing metung a maragul a gilingan batu, at iatsa ya king dagat, kesa king maging sangkan ne ning pamikasala na ning metung karing mangalating deti. Inya, mingat kayu. Nung mikasala ya ing kapatad mu, pangamanuan me, patawaran me nung sumisi ya. Nung makatapitung ukdu yang mikasala keka kilub ning patingapun, at makatapitung duyang lumapit keka at sumabing, "Sisisi ku," sukat meng patawaran. Ngara ring apostol king Ginu, "Dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan." Pekibat na ning Ginu, "Nung atin kayung kasalpantayanan a kasing dagul na mu naman ning butul mustasa, asabi yu kaniting dutung a sikomoro, 'Mabugut ka at yalis mu ing kekang sarili king dayat malat,' at mamintu ya kekayu." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sadya ku pa pu ing kodigo ku ne. Okay. So, kaluguran kung kapatad, Among Arnie, abayan yu ku pung pasalamat king Ginung Dios, uli ning grasya ning kasuyuan anting diakono. So, walu ke pung meordenan inyang Sabadu, ana pu, atin pung sabi pu nandin Among, king Basilica Minore del Santo Niño, king Cebu City. So, meordenan ke pu walu, aku pu ibat Pampanga, apat ibat Cebu, metung ibat Bohol, adwa ibat Zamboanga. Inordenan na ke pu ning Obispo ning Laoag king Ilocos Norte, the Most Reverend Renato Mayugba. Kayabe na pu niting paypasalamat king grasya ning bokasyon, king pangapari at bie relihiyoso keni king kekatang parokya, isundu yu ke pu sanang ipangadi, ban manatili ke pung tapat king Dios, At ba ming asuyuan ing Ginu at ing Santa Iglesia king mipnung sipagan at kalausan lub. Mabie yang babala kekatamu pu ing mumunang pamamasa king kekatamung pamibie-bie agpang king kabiasnan ning Dios. Living according to the wisdom of God. Ing Dios, daramdaman na ing balang amanung yayapse tamu ibat karing kekatang labi. Buri na pung sabian nita, pangatawanan tala mu naman arapan ning Dios ding balang amanung asasambit tamu, lalu na nung datang na ing oras, maraptan na kaya king tauling aldo. Alang e masasalikut, uling balu ning Ginu ing katutuan. Balu ning Ginu ing sabla. Alinlang tala man ring kapatad tamu, e ta alinlang ing Ginu. Maglaram ta man, balu nang balu ning Ginu ing katutuan. So, malyari tamu pung pigunaman ngeni. Nanu lang amanu ring sasabian ku, ring ayapse ku? Nanu wari ing bisa kung idake king kanakung asawa, karing kanakung anak, karing kaku siping bale, estudyante, karing atatagmu ku king opisina or eskwela, or king palengke o king dalan? Amanu la bang mayap? Amanu la bang makakayap, makasaup karela, makapamie tula king aldo? Amanu la bang magpawaga king mayap a balita? O amanu la bang marok? Amanu lang makalili karing kapara tamung tau, antimo ring kalaraman? O amanu lang manyira, antimo ring indredos o tsismis? O amanu lang malulutung, ara king Tagalog, antimo ring pamanagkas ampo ring kalapastanganan? Tandanan tamu pu sana, dininan na katamu pung asbuk at pamisip ning Dios ban mipaligayan ya. At e ya pu exclusive itang pamamuri king Dios karing ame-memorize tamung Bible verses o karing ababalu tamung dalit pisamban o praise and worship songs. Although makasaup la reta, makasaup la pu reta, pero ing tutung makaligaya king Dios, ya pin ing bie a matulid at makaintulid king kekatang kasalpantayanan. E ta pu sa manyira lub, bagus saupan tala pung italakad ring kekatang kapatad karing kekatang sasabian ampon daraptan. E uling tatakut tamung miparusan, nune uling lulugud tamu king Dios. At ing ebanghelyo, sasabian na pu, e mayan ing bie espiritual, ing bie kabanalan. It's not always easy to follow Jesus amidst the troubles of this world. The struggle is real, ara pin pu ring kayanakan. Balu ning Ginung Jesus, datang at datang la ring krisis king kekatang bie, kabang mangisnawa tamu. Balamu angga la pu kaisipan ding ideals tamu. It happens all the time. Antimong pigkasakitan meng gewa ring exam mu, kaybat atin pang estudyanteng matabad sagut kareti, or worse, mamirait pa karing exam a gewa mu, igpuyatan me. O antimo pu ring taung a-idolize tamu, atin la rin palang dake king karelang pangatau a e manayun or manong, to excuse the term. Antimo masanting ya o malagu itang apangasawa mu, apakiasawa mu, pero e ya pala biasa or bisang mag-obra or sumaup king bale. Antimo pung linub tana king metung a mandated organization king kekatang parokya, atin ta palang miyembru a kapate, a e buri. Lalu na, antimo pu ring eskandalung daramdaman tamu karing mengalabasan a banua, dekada. The Lord knows the scandals and sins will come, especially it will also attack the church. E pu exempted ing Santa Iglesia karing kasalanan. Pero makanyan man, balu tamung manyambut pa murin king bandang tauli ing kabanalan laban king karokan, ing katutuan laban king kalaraman, ing kayapan ning Dios laban karing pasbul ning impyerno. Inya pin ustu ing inawad da ring alagad kang Jesus, "Dagdagan mu ke kasalpantayanan, increase our faith, Lord." Tutu, e pu mayan tuki king Ginu. Sinabi na pa man ngeni, nung mikamali ya ing metung a tau, sumisi ya, patawaran me. Agyang makatapitu ya pang beses mikamali, basta sisisi ya, okay. Patawaran me. Ninu pu kekatamu kaya ing malagwang makapamatawad makanta? Tutu, e na pu sinabi ning Ginu ing mayan, ing tuki kaya. Pero e na pu sinabing imposible ya. Maging pung posible, uli ning grasya na ning Ginu, a makapamatawad karing sablang kasalanan tamu, numung ibuklat tala ring kekatang sarili keya. Antimo pung butul mustasa, a makasadyang mate king gabun, bandagul ya at makapamie salilungan karing ayup. E ta pu sa paibali sa lub, agyang masakit isipan ita. Ing pung kekatang patulunan pu i Santa Monica, bista man migkasakit ya rin pu king bie pamilya, menalig ya, menatili yang tapat king bie Kristianu, pane yang manalangin. At king bandang tauli, uli ning kaburian na ning Dios, megila ring Kristianu, ing asawa nang i Patricio, at ing anak na, i San Agustin. A parangalan mi ngening aldo ring Agustino, ngening anibersaryu ning keyang kebaitan. So, ngeni pu, mabie pa i San Agustin, 1,669 years old ne pu. Ne, from November 13, 354. But his legacy still lives on. Lalu na pu kekaming Agustino. So, kambe na pu sana king saup nang Santa Monica ampo San Agustin, anyaran tamu pu sana ngeni kaniting misa, ing grasyang purian tamu ing Dios king isip, amanu at dapat, at antimo naman ing grasyang makataluki keya, bista man masakit, bista man masakit. At tanwanan na katamu sana ning Dios at layun pakaluluan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, uling iya ing Ginung manuknangan busal tamu, at itamu ing balayan a pigtagumpen na para king keyang sarili. Nga tamung manalangin keya, Ginu, mipaligayan ya sa ing lagyu mu. Ginu, mipaligayan sa ing lagyu mu. Para karing balayan ning yatu, at ding misasane upaya. Ing karelang pake, ya sana ing ikakayap da ring sabla, at ing karelang pamamaralan, ya ing kapayapan at pamidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipaligayan sa ing lagyu mu. Para karing kekatang kayanakan, manatili la sanang alang pintas arapan ning Ginu, at mibie-bie alang dungis, at king kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipaligayan ya sa ing lagyu mu. Para karing anak ning Ibpa, saupan no sanang makiapus king alimbawa ning keyang anak, ban sumulung la king kabiasnan at king grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipaligayan ya sa ing lagyu mu. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang lugud karing kekatang kasalang, at saupan ta lang ibat karing kekatamung pusu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipaligayan ya sa ing lagyu mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ka para karing sablang grasyang pigkalub mu kekami. Mitmung kababan ming pagamuamu, ing tagapan mu sa ing panalangin a yampang mi keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, tanggapan mu ke sana king kekang dulang, a nung nu ing tinape at alak misasadya para kekami. Ike sanang magmasusi kaniting Eukaristia, makapakirake kami king tula ring kekang banal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan nang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya. At ngaming sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan a piran katahimikan, ganakan tala ngan sablang pakamalan tamung meyangu bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Aristotel, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, papasiag ming kamatayan at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. Ing upaya niting sakramento, pagkalaman na ke sanang tetagan patutuka ya karing bie mi. King kapamilatan na namu namang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakamalan ming meyangu na bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sunlag ya sa karela. Mipaynawa la sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at ing kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa mu sa king kapayapan. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat.